Одӥг, кык, куинь, песьтэр усьтӥське, выжыкыл кутске! Кыӵе югдуре вуттэ азьтэмъяськон сям. Ӵапак та сярысь вера нылпиослы спектакль. Ужаны яратӥсьтэм пересьёс пыр актёръёс вазисько пичи учкисьёслы. Спектакль улонэз адӟиз йӧскалык политикая министерстволы луыса. Пусйыны кулэ, сое Ижкарын гинэ уз возьматэ, нырысь ик сое учкозы шарканъёс. 15-тӥ южтолэзе мунё театр потэ Быги гуртэ, бӧрысь ини мукет ёросъёсы. Юри ми сыӵе договоре, контрактэ но сыӵе ужпум пыртӥськом: театр та Ижкарын, соос медаз, театрын гинэ Ижкарын медаз спектакль возьматэ, соос быдэс республика, быдэс элькунын, пӧртэм-пӧртэм ёросын но каръёсын соос та спектакль одно ик возьматозы. Спектаклез чеберма кубыз, узьы гумы, шулан. Артистъёс пусъё: спектакль одно ик сюлэмзыя луыны кулэ покчи учкисьёслы. Ӟуч кылысь берыктэм ини пословицаос пыртлэмын тӥни та выжыкылэ кытӥ-кытӥ-кытӥ. И соин, видимо, соин со кыӵе ке но, ну, сыӵе капчи, мар-а шуод, игровой, со кыӵе ке но пӧрмем, пиналъёслы тодмо ини. Но пусйыны кулэ, арысь аре та выллем спектакльёсы лыктыны мылкыд карись пиналъёслэн лыдзы ичиоме. Югдур артистъёсты сюлмаськытэ ке но, соос огкылысь верало: ужмес ум куштэ. Нылпиос виноват ӧвӧл, соос ӧжыт шуыса. Ми лыктӥм, ми ужалом, хоть одӥг адями мед пукоз залын. Одӥг адями понна ужалом. 100 адями пукиз ке, 100 адями понна ужалом. Ку но кыӵе ёросэ вуоз мунё театр, тодыны луэ йӧскалык политикая министерстволэн сайтысьтыз. Нош Ижкарын премьера чакламын 2-тӥ оштолэзе. Пётр Пушкин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.